Mor muhtaram báiyain, ekkán góror mazé zodi sairgúa fua táke dé óile, baf maiyó asé dé óile, tóile baf maiye tuañ goríbolla becá-becí kucíc goré. Kiyólla burá maincóttu lalsí bicí ówa, mane zetó burá ówa etó lalsí baré. Toi sairgúa fua yó asé, baf maiyó becá-becí kucíc gorér. Sairgúa fuar mazé eggúa fua moulovi banaiyé, areggúa fua mastor banaiyé, areggúa fua ailla banaiyé, areggúa fua de asé ebbe códoijja banaiyé, zailla banaiyé. Tóile laine laine gorá foredde, ain ebbe de practical dekí de hotá onoráre hoiddiya. Ehón baf maiye fuaindólla dua gorér, bála nozore saár, bála bála mocuwara der. Baf maiyó zendilla fare héndilla tuañ goríbolla áttheng marer. Cúdinna kéti hola hóñor dhélo zaiyaré, hóñor báñdiyaré de asé ki nafó, goruye, moicé, bade bariye, dáriye, kétiye holáiye, baf ma fura cúdin thiya góror muk nodekér. Duk gorédde, duk gorédde tuañ goríbolla. Héndilla zibá moulovi fonná foráiye, moulovi sáfe duk gorédde bemá hotá. Keéngorí modorasár de asé ki nafó nazem bonibó, nazem bonibó, sódor bonibó, baade ki nam hoó zimmadar bonibó fura modorasár. Keéngorí dhoóñr uoror tonká loiyaré de asé ki nam hoó modorasa mazé tákibou, hondilla gorí kucíc gorér. Toi zibá mastor banaiyé, híbayó iskule tiskule dhoóñr maincé, dhoóñr maincé, keéngorí tuañ goríbou buli hoiyaré hátthéng maredde bemá hotá. Baade MA yó nosár, naséka yó nosár, militari yó nosár, de asé nicá yó nosár, WY yó nosár, mani lidar illa híte fool ói giyé goi. Thiañ hamaibólla koumor fiçór uore théng di, thiañ hamaibólla tuañ goríbolla teyó fool ói giyé. Baf maiyó fura cúdin thiya hóñoror mazé tákiyaré, bariye dáriye kéti holá loi fool ói giyé goi tuañ goríbolla. Bái mo fua moulovi báiyo nazem boni, sódor boni, aré modorasár zimmadar boni, keéngorí uoror tonká loiyaré, bec añza thiañ loiyaré, tuañ goríyum buli hoiyaré, moulovi báiyo fool ói giyé goi. Mastor báiyo de asé ki nam hoó, farar dhai dhoóñr boniyaré, gotá mugotá boniyaré, mari tari, keéngorí tuañ goríyum buli hoi, óran ói giyé goi, háiran ói giyé goi, tuañ goríbolla. Ar uggúa bái ale dole aillaiye muzure de asé ki nam hoó, teyó fool ói giyé goi. E ruwa forer, da forer, dola forer, sowa forer, baade ki nam hoó, onoráre decór hotá hoidde kiyólla hoór de. Añára ze mel fektorir mazé háiyaré dhoóñr óiba, hotá híin hoilé ekkánoré onoráttu bicí buzór mazé zoldi gorí aibóu. Fua ailla banaiyé de híba, aillaiye muzuriye, baade laidula bana loi, nagol de asé, zual bana loi, zual sasa loi, de asé ki nam hoó, gada bana loi, tailla muzur dóra loi, barailla bana loi, kiyólla dán bizar diya foredde. Tóile mor báiyain, zala felaite der asé, sowa forer, sowaite der asé, ruwa forer, ruite der asé, ar motto da forer, fañs diya forer, ar motto de asé, dola forer, ar motto haijja mara forer. Ó baflé, te hélani fool ói giyé. Ar uggúa fua muraiya de zale, de asé ki nam hoó, noó loi, zailla loi, zal loi, doijja loi, mura loi, kene óilor thena lazar goi, kene thiañrar hoñsilla zar goi, kene de asé ki nam hoó, manúic loiyaré zalot zar goi, abbe leder feder ói giyé goi. Ini dún goródde kiyólla hoór de. Tuañ goríbolla, tuañ goríbolla, mor muhtaram báiyain. Te héndilla sairó mikká, fañsó mikká hátthéng mare de gór híyan tuañ goró noó ya? Becók tuañ goró. Allaye taráre tong gorí de. Kiyólla? Baf maiyó héngorí áttheng marer, moulovi uwáyo héngorí marer, mastor uwáyo héngorí kucíc gorér, zailla zibá asé híbayó héngorí kucíc gorér, códor zadde zailla. Hénde ailla zibá asé híbayó héngorí kucíc gorér. Tong goríbolla. Hóde folana barot, hén hoi mochúr ói zagói. Hórat moiya zailé taré górot, ailla muzur táile taré górot. Nobuzó? Tuañ goró taré górot. Hotá bataré sailé taré górot. Mejoriti sailé taré górot. Óki naki no mor báiyain? Tóile haijja haijjar muúntu izzot sailé taré górot. Fua ailla banaiyé de híbaró izzot, zailla banaiyé de híbaró izzot, mastor banaiyé de híbaró izzot, moulovi uwáró izzot, baf maró izzot. Sairó mikká. Fara soddar moddar hoileó taré górot, dhoóñr manúic hoileó taré górot, moulovi mastor hoileó taré górot, murobbi hoileó taré górot. Sairó mikká gór haitthíya no báiyain. Sairó mikká gula thík óiye. Ehón aiyó ela añára Ruáingar azadir mahólor mazé aiyó. Hotá yián onoráre gór habaiyáre buzái dilam, buzí faijjó. Ela aiyó Ruáingar mahólor mazé, Ruáingar azadir mahólor mazé aiyó. Tóile mastororé hoilé, mastore ki hoó hobaré né? Hóde hoçé far, edún Mog bagi loiyaré de asé ki na hoó, tará fain gorí felaiyé hoór. Te etodin baade híin ki hoór? Saiyó ya. Yó mastor ya hoódde ya. Ó Allah, to tui yar age no fúnos nihi? Yar age de fúinnos, yá yó no gorós, yá hoór ar yá lain fúnnot fira diyós. Óde Mog bagiye loi félaiyé hoór. Etodin baade híin ki hoór? Ú thiañ diya foribó, sáñt gorá foribó, eén hoói dibo. Ekká kucíc gorá foribó, háñt-theng mara foribó, tuañ goríbolla ari, decór girós bonibolla ari. Hotá híba dirar, yá macoijja ki hoó cúru goijjé? Óde etodin baade híin ki hotá? Hóde Moge de loi félaiyé bili hoór. Añára fariyúm niya. Kiyólla? Tura mura foijjé hoódde híin de asé, giya foijjé de, Yuhud Nasarar gín foijjé de. Nozoriya de asé, Allar uore bil gaib de asé, yakin hoçé giyói de. Gaifor uore yakin raká, Allar uore yakin raká, hoçé giyói goi de tattí. Duniyai bicí ki duwa, hétolla mela maijja fañsá goríyore hotá gánor hoiló diya. Ela mouloire hoilé ki hoó hoó faro né? Ibá de din cíkké de manúic. Hóde bála ham nei. Lekin hóde koum, hóde bicí kangal. Kangal koum loiyaré tor mamala théliyaré atki faribó niya. E din cíkké de híbaye, híba cúru gorí de. Hóde koum de kangal. Hóde koume azadi de no sá. Hána gane hóde gal borbad diyaré hoto faida asé né, saiyó ya. Hare, buzdili aigiyói diye. Ehón zibá códoijja asé ya, códoijja gañriye tañriye baade de asé ki nam hoó, duane tuane bibinno hasar bare tasar bare, eba bariye dariye taré códoijjare hoilé ki hoó hoó faro né? Hóde híin thiañ híin hoçé zar hóde hoói no fare hóde. Thiañ hóde hár zagattú uçé ni de ni, híin thiañ hóde zaga borabor hóde no foóñse. Kiyólla tuñí hó thiañ diyó, zaga borabor foóñsibolla, tuáñr gín no foóñse de fáñla tóile. Tuñí haré diyó thiañ híin, hoóñtte diyó. Ho bosór óiye doódde, ho mac óiye doódde, haré diyó thiañ híin. Bon ói giyé goi. Saiya. Hondilla mongo. Hondilla de asé ki nam fuckora hotá cúru goró bili hoilé. E koum ibáye. Sór lukor no hóde faárottí sole, besór lukor no hóde cáigorottí no sole. Hondilla na tafáige kangali hotá dikkó niya. Hóde thiañ tulé ni, Hoóde thiañ ín borabor hoóde no foóñse hoóde. Háre afsus. Tui ho thiañ diyós, torgín haré diyós, ho bosór diyós. Tóile torgín no foóñse de híyanor sábut ki? Ar tui thiañ diyós de híyanor sábut ki? Ho thiañ diyós? Kessú no de bái, hé boiçókor dhak uddá no za. Duwá hána háite uddá no za, maruye. Maru hotá kissú gorí diye, ei kangal hotá, monga hotá, monucca fuskora hotá cúru gorí diye. Tóile ela, zibá wa simidor ham, timidor ham, karuwar ham, sobbakor ham, ibá aldolor ham eriya. Ítar dháke zaile, híte ebbere endilla dór forir mazé de, hítar fun no uçíbolla uddá zun táke. Maincé hoóde fun uçíbolla sai báiyain, aibí no dóijjo, ó báiyain. Ei aibí dóri dóri, attack gorí gorí, añára ebbere zero boni zargói diya zeto hoto ya. Hoói aiyé hoói felók, buzí aiyé buzí aiyók, mor báiyain. Rasta kúli zok goi, demak kúli zok goi, zuban kúli zok goi. Larar agottí tuáñttí, tuáñr demak kúla foribó, zuban kúla foribó. Tuñí taré hóraf de híyan duniyaré zanai diya foribó. Tuáñttí awaz 24 gónta tar uore raká foribó. Tuáñttí zitito mone hoódde óile, ducmonor bottí galeb óito mone hoódde óile, ducmon gom hén hoilé tuñí tattú ziti faribá né ya? Ar tar loi larái gorá foré né ya? 24 gónta tuáñttí ducmonoré ki tuli di raká foribó? Góca tuli di raká foribó. 24 gónta ducmonor fiçór uore fuñza tuli di raká foribó. 24 gónta ducmon, ducmon de híyan koumor muúntu aní diya foribó. 24 gónta tuáñr ducmon loi tuñí self defense ot lagi táka foribó. Toi tuñí ducmonor bottí galeb ói faribá de. Hoóde, oron foijjé, oron foijjé, aiyó, aiyó. Bak foijjé, bak foijjé, solo, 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 héit, héit, hoçé dór. Ham no óibo mor báiyain. Ela simidor ham goríya, ailla muzur tar dháke zaile mottor, te eggúa niyacóre niyacóre lot fadde, héndilla tattí ekkán cúzuk hotá no niyóre. Kiyólla? Atíkka tar rotor hamaiya foicá diya foribó bili. Íte na Arkainna kuwala, na te Ruáingga kuwala. Baf le baf, ki fuskora hotá re baf bái. Ki monusé bái dekó niya. Ella sairgúa fua sair dhoilla óile. Bamma kuwala de híin ó maru óile, duhabas maru óile. Uore uore háñde soiddó soiddór mazé de asé ki nam hoó. Théngoré duré duré diyaré. Baade de asé koumoré suk bandi bóut banai banai hái fele dóile. Ela fua sairgúa asé, hítarar nozoriyaré sair zonor nozoriya sair mikká dóile. Tuáñgorilla hone báfer, azadilla hone báfer. Mein zin murubbi asé, zin mein manúic asé, eé? Ulama ókkol, mastor ókkol, toluba ókkol, tullab ókkol, taleb ókkol, eé? Student ókkol. Ítara zodi no báfedde óile, ítara zodi zar zar hara tete bádde óile, zattí zeén mone hoó héen hoóiyaré, hamoré fos gorí dedde óile, mor báiyain, gór híyan tuáñgoré táibo né? Mal sombot zeto táibo tákgoi, asté asté, asté asté dorbodor ói hótom ói no zaiboi né, mor báiyain? Zodi beggínor hotá, murubbir hotá, fua sairgúa asé dé, sairúar hotá, hame hotáye nozoriyaye zodi ek awaz ettefak táke óile kiyólla, mal sombotti no tákileyó tará zurai faribó, tará tuañgorir mazé aijjai faribó. Zodi sair zon sair mikká ói murubbir hotá yó ar mikká ói zargoi dé óile kiyólla, zedún mal sombotti táibo tó goi dóngco dóngco ói hon hoçé zaibo goi fattá no táibo. Tó mor báiyain, diyan ekkán hotá loi onoráre añí kessú hotá buzái bili acá gorír. Te onoráre aam bábe kúla mela dawot diya zadde ki bili hoilé mor báiyain, añárar mujahéd báiyain, mumin muttaki báiyain, añárálla biliyaré, añárar decólla, añárar koumolla, añárar dinul Islamolla biliyaré cóhid ór. Añára báiyaindór fúañti híssa loi, zeddúr fari héddúr añára mamalaré hañdót loi, tará báiyainde ki hár ki lor, tarár dabai ocúk hoçé, tarár fuain sáindor hossá hoçé, tarár gaán hátiyar hoçé. Te añára baade somazor zedún manúic así, beggíne mor báiyain, yián ummul foraiyes hísabe, ummul foraiyes hísabe añára de asé ham yiánoré zimmadari buli buzíyaré, foittó uggúa forotor, foittó uggúa maiya morotor Arkanor, yián añárar forozi zimmadari buli hoi, añára hañdót loi félai, sínat bazai, bukot bazai loiyaré, hókkor jomaat alekinor fúañti óiyaré, janmal dháli diyaré, e Allar ducmon, nobir ducmon, muúmen Ruáingar ducmon, Mog Bormar terroristore cáça cáçai mariyaré kotol goríyaré, añára Ruáingar dec Arkanoré azad goijjúm buli acá gorá zar. Yárbaade nizor mahábub mozlum Ruáinga koum duniyaittú zulúm háiyaré hótom ói zargói de mor báiyain. E zulúm hái hótom ói zargói de koumoré añára keéngorí izzotor mazé, cántir mazé foóñsaiyum. Ze dinul Islamoré dóngco gorí félaiye Mog Bormar terrorist ókkole, keéngorí sóhi dinul Islam añára keéngorí kaim goríyum, mor báiyain. 24 gónta kucíc inor mazé, ham inor mazé añára lagi zai. Ítara goródde noni, tará dedde noni thiañ, tará goródde noni. Folanare kiyá mari félaiye, eén kiyá goijjé, ó dec thiañ no mare, tor híba kiyólla maijjé, tor híte kosúri goijjé de tolla maijjé deri, tuñí kosúri goillé tuáñre mara no foribó né? Tuñí zodi militeri loiyaré moré tuwór goi dóile, tuñí zodi militeri Mog bagiré moré gosái dó dóile, mottú tuáñre hámaha mari félano foribó né? Ó maijjé bíliyaré tui uldha gorát táibi né? Tor báiyoré, tor baforé, tor fuaré maijjé bíliyaré tui uldha goríbi né? Ze mujahidoré dóri de, ze mujahidor tabbe goré, Mog Bormar terroristor tabbe goré, híte tor baf óileyo, tor bái óileyo, tor fua óileyo, hítare mari félonnan foroz ain. Kiyólla? Te Islamottú nili giyé goi de, te Islamor mazé nái. Te ze Islamottú nili zagói, musolmanor nam diyaré, hítare cáçaiyaré oinno musolman unottú mari féla foré. Ekkán buzá foribó de, tuáñr hítare kiyá maijjé, dec thiyaré de no mare. Tuáñr híte golot goijjé de tolla tuáñr hítare mari félai de. Tóile híyanor mazé abas doódde, tuñíyo tar dóilla de hétolla. Te zen tor burai goijjé, Islamor mazé, mujahidor mazé, tuñíyo hé tor burai goróiya de hétolla, fólonare kiyólla maijjé hén hoiyaré, tuñí etek diyaré, ham óito no doódde, hamor mazé sáñt no goródde, ham híyanoré mani no loódde, gosí no loódde, tuñíyo zalemor bútore de hétolla. Te acá gorí de mor báiyain, solla suluki hándoror mazé aiyó, beggíne ek abasor mazé, ekkú fúañti, e Mog Bormar terrorist loiyaré, juddo jihad goríyaré, nizor wotonor azadiré loibolla bíliyaré, nizor dinul Islam kaim goríbolla bíliyaré, nizor mahábub mozlum Ruáingga koumoré basai loibolla bíliyaré, zam mariyaré mor báiyain, moidanor mazé jane male lami zaiyói, becá becí kamiyabit táigiyói. Solluki sáñte mor báiyain, ek tala hoi berei di félai, ek tala.